See kanal räägib perekonnast, kes tunneb rõõmu lühikestest ja pikkadest matkadest. Peaaegu igal pool on meiega kaasas ka meie veel üsna noorevõitu tütred. Võimalusel püüame ka välitingimustes kokates põnevaid retsepte katsetada. Soovitame häid reisisihte lähemal ja kaugemal Euroopas. Sekka võime degusteerida ka natukene õlut. Et eemalt näeb olukorda teinekord pareminigi, leidub kõigest ka mitmed droonikaadreid. Arvi nime kannab meie Respost ostetud minikaravan, millega reisime juba 4. suve, kuid teinekord käime väljas ka talvel. 2022. aasta suvel käisime oma minikaravan Arviga iga-aastasel Eurotripil. Kõige rohkem aega veetsime Tatra mägedes. Olime teel lausa 5 nädalat ja magasime kõik ööd kämpingutes. Kui plaanid ka ise sarnast trippi, leiad siit kindlasti väärt reisisoovitusi või siis sõbralikke hoiatusi, et kuhu ei tasu minna. Kui nähtu tekitab sinus soovi ka endale minikaravan hankida, mine respo.ee kodulehele, vali meelepärane haagis välja ja tellimust vormistades kirjuta lisainfo lahtrisse Arvi teerjett. See kood annab sulle kohe 100-eurose soodustuse. No nii, tere tore vaataja. Enne kui läheme Tatra mägedesse, mõtlesin, et proovime ühte õlut. Tegu on siis õllega nimega Tatra otse Poolast. Seda sai ikka juua ja siis üks purk jäi mul külmikusse vedelema ja mõtlesin, et joon selle siin enda koduses baaris ära. Paar toome siis. Mõnusasti siin viinamarjade vahel ja toome, miks paar toome? Toome on siis Leenu neiupõlve nimi. Ja ehitasin selle baari siis aastal 2020, kui olime lockdownis ja kuhugi minna ei saanud, aga ikka tahad ju naist baari viia. Aga mis siin pläkutada? Proovime ära. Esimene emotsioon, nagu Lennart ütleb, on siuke keskpärane, et mis ma oskan öelda, et kui sa oled nagu Tatra mägede kuskil piiril, mäed paistavad, valged tipud, et siis on seda päris äge juua, et võtad siin Tatra õlle, loed, Tatra, kallad endale seda, et siis on nagu mõnus tunne, aga siin koduses Eestis, et proovige ära, aga ärge päris kasti ostke, et võib-olla üks purk. Aga mis seal ikka? Paneme mägedesse minema. Kuna vana hea sõber Vihm jõudis ka Poola meile järele, siis tankisime masina soodsat kütust täis ja põrutasime Slovakkiasse. Valisime tõsise mägimatkajate ja mägironijate kämpingu nimega Sunny Rocks. Tõesti, kämpingu kõrval asuski päikseline kaljusein, mis pakkus mõnusat kaitset tuule eest ja nägi üldse väga äge välja. Aga kuidas siis tunda ära õige mägimatkajate kämping, küsite? Selline kämping on hommikul kella 10 tühi, sest kõik on matkale läinud. Kohalikus baaris on ehk 2 erinevat marki õlut ja toite pole rohkem 3 või 4. Rahvas käib ringi kõrgete sokkide ja korralike matkasaabastega ja WC-d ning duširuumid on pigem askeetlikud. Samas, just sellises kohas on puhas mägiõhk, mõnusad lõkkeõhtud ja inimesed, kellega on põnev suhelda. Olime seal mitu päeva ja käisime ka matkamas. Armasta mind, see lennul me taevas, mida tunneme koos, on see, mis loeb. Sulle anda võin kõik, mida vajad mu armas. Kui nägin sind, ma ei uskunud silmi, et see tõesti juhtub minuga ilmselt. Sa mind kui lemmikraamatut loed, kõiki kohti tead kummalisel moel, sekundiga mind relvituks teed, kui seisad nagu võlur mu ees ja neid nippe, mida ainult sina tead, järjest kasutad kõiki mu peal. Armasta mind, see lennul me taevas, mida tunneme koos,
perekond Arvi pesupäev. Põhimõtteliselt on selline olukord nüüd, et kui see värk ära ei kuiva, siis ma ei teagi, peame minema sinna Ungarisse nudistide kämpingusse, sellepärast et meil on riided otsas. No midagi sul on seljas veel? Ja, aga pluusi pole. Esimeseks päris mägimatkaks valisime üpriski Slovakkia ja Poola piiri läheduses asuva Sulovi kuru ehk siis Sulov Rocks. Teel sihtkohta nägime ka päris põnevaid kondleid, mis kruusakarjäärist välja voorisid. Matka alguses suutis muidugi rahemeid jälle üllatada. Põhimõtteliselt on seis on selline. Seis on nüüd selline, et Mirdiga koos läheme. Vist rahe sõiduajal oksendas. Jah, rahe sõiduajal oksendas, et ei tea, kas ta nüüd oksendas sellepärast, et tee oli käänuline või oksendas sellepärast, et midagi on viga. Igastes me Mirdiga lähme kahekesi. Jah, siin on hästi pikad mäed. Jah. Põhimõtteliselt siia puude vilusse hakkame siis kõndima. Ja siin on nagu erinevad punktid siis näha. Et kui kaua sinna siis matka aega võtab, aga see on nagu otse mäest üles ja ikkagi mingi 600 meetrit, et no ma ei tea. Vaatame, kuidas sellest saab. Võib-olla juhtub nii, et ma pean teda tassima hakkama. Aga praegu tundub väga hakkamist täis. Jah, võib-olla juhtub niimoodi, et isa ütleb, teeme söögipeatuse ja puhkame, aga mina olen lähme edasi. Mäe peale teeme söögipeatuse. See on raske. See on ikka täiesti straight up. Et vaatame, ma ei tea, kas Mirt jõuab, kui jõuab, siis on päed ääsne. Varju kui peitu poeg. Ego tahab võtta ja armastus anda ja elu seda, mida jaksame kanda. Sa kõik mu mured poole väiksemaks teed ja see soojus mu sees miski, mida varem seal polnud, mis on koos sinuga tulnud. Vaid üks pilk ja see tunne mu sees tahab öelda sul veel. Armasta mind, see lennul me taevas, mida tunneme koos, on see, mis loeb. Sulle anda võin kõik, mida vajad. Armasta mind, see lennul me taevas, mida tunneme koos, on see, mis loeb. Vaata, väiksed tegijad tulevad ka. Ropsikund ronib ka mäest üles, pole teist nägugi. Sealt on lihtsalt. Okei, käppul jäi tõuse vahepeal püsti. Ja kes sealt tulevad? Ja õnneks võid ma kohe tagasi minema, seal on koopas. Kas sa oled suur matkaja Rahe või? Ma ei uskunud elu sees, et sa jõuad. Näita musklit. Tubli, kui tüdruk oled. Kuigi rada oli 17 punkti pikk, siis hakkas taas sadama ja kuna kivid muutusid libedaks, siis jätkata me ei julgenud. Raja pikkus kokku oleks nii 10 kiltsa, kuid meie läbisime neist umbes 4. Aga libedaks see rada tõesti muutus, sest enne päris alla jõudmist õnnestus mul oma küünarnukki üsna lõhki kukkuda. See lennul me taevas, mida tunneme koos, on see, mis loeb. Sulle anda võin kõik, mida vajad. Armasta mind, see lennul me taevas, mida tunneme koos, on see, mis loeb. Sulle anda võin kõik, mida vajad mu armas. Vajad mu armas, su tiim.
sel lennul me taevas, mida tunneme koos, on see, mis loeb. Sulle anda võin kõik, mida vajad mu armas. Su tiibade varju, kui peitu poen.